Syalom, man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Moria i bas tanggal 23 seh ku bas tanggal 29 April tahun 2023. Alu ogenta e me Lukas 18 ayat 15 seh 17, temata maba anak ku Jesus. Kekelengen ni Tuhan i bas Lukas 18 ayat 15 seh ku bas ayat 17 ogeken kami man banta. Ipasu-pasu Jesus anak-anak si kitik. Reh me piga-piga kalak orang tua maba anak-anakna si kitik denga man Jesus. Atena gelah ipasu-pasu Jesus anak-anak e. Asum idah ajar-ajarNa, e maka ilarangna. Tapi idilo Jesus anak-anak e janah nina, "Pelepas anak-anak e reh ndahi Aku. Ola ambati ia, sebab kalak si bagi enda kap empu Kinirajan Dibata. Ingetlah, kalak si la ngaloken Kinirajan Dibata bali ras sekalak anak-anak, la ia banci bengket ku bas Kinirajan Dibata." Jadi, i jenda belajar kita i bas telu tokoh me bage si pemena e me kap orang tua. I ja orang tua enda maba anak-anakna nandangi Yesus. Si peduaken e me kap Jesus. Jadi, sinen uga kin i jenda makana piga-piga kalak orang tua maba anakna si kitik denga. Jadi, bagem kepeken keleng ate orang tua e nandangi anak, maka kitik denga pe enggo ibabana anak-anak e erkiniteken. Artina, i jenda piga-piga orang tua enda maba anak-anakna si kitik denga man Jesus. Bukan kepada orang yang sembarangan dia bawa, tapi dia bawa kepada Yesus. Me bage. Jadi, telu tokoh jenda si pemena e me kap orang tua, i ja ia maba anakna si kitik denga, si peduaken e me Jesus, janah si peteluken e me kap anak-anak. Jadi, ayat 17 jelas kataken Yesus, "Kalak si la ngaloken Kinirajan Dibata bali ras sekalak anak-anak, la ia banci bengket ku bas Kinirajan Dibata." Jadi, gua kin anak-anak enda me bage. Adi siidah kerna dunia anak-anak, anak-anak e, denga pe ia rubat, sekali banci enggo ka ia teman. Nah, tapi kita mun orang tua enda la, enggo rubat banci ndekah. Dendam ka kita me bage. Si ngerina serayan Tuhan ka si pedendam e, kam kari si bahayana. Ndekah ka atena nembeh. Temanna e, jematna, itu e sungguh dah sangat berbahaya bage. Tapi adi anak lang. Ia denga pe rubat sekali engko ia teman. Anak-anak e la pendendam. Anak-anak e jujur. Tapi rusur ka nge ndai kita orang tua si ngajari ia lanai jujur, siajari erbual. Jadi perlu kal kita selaku orang tua memberikan contoh yang baik man anak-anak. Gelahna banci anak-anak e pe melihat sisi baik, sisi positif i bas kita. Moria kekelengen Tuhan, temata jenda maba anak ku Jesus. Jadi, Adi kita bas GBKP dahndu megati kal ntah pe pada umumna, kita kitik denga anakta enda siperidiken, me bage, siperidiken, enda siteruhken ku gereja, ngaloken peridin, erkelang-kelangken pandita. La kepe cukup anak-anak e enggo iperidiken, ia enggo dung bage, enggak. Tapi enggo pe ia iperidiken, lalap ia idampingi i bas KKR, Sah ka enggo sitaruhken ia ngawan. Ertina, la cukup sekali ngenca anak e sibaba ku rumah Tuhan, tapi setiap mingguna kita beribadah, kita bawa dia untuk beribadah. Bage pe setep-tep wari siajari anak-anakta enda untuk bisa mengenal Yesus dalam hidupnya. Kitik denga pe ia, Bayi denga pe ia, mungkin umur sebulan, 2 bulan. Anak-anak e lit nge Kesah Si Badia si ngajari ia mengerti akan Yesus itu. E maka siendekenlah lagu rohani, membacakan firman Tuhan man bana. Bercerita tentang firman Tuhan sekalipun ia masih bayi, ertina pendengaranna enda banci kari enggo terbiasa kerna Kata Dibata. Maka jenda maba anak ku Jesus, labo saja sanga peridiken e ngenca sengawanken. Tapi setep-tep wari kita ajari anak-anak itu untuk mengenal Yesus dalam hidupnya. Tujunna gelah Moria meteh sura-sura piga-piga kalak orang tua maba anak-anakna man Yesus. Jadi jenda orang tua enda ibabana anak-anak e man Yesus gelah banci min anak-anakna e ipasu-pasu Yesus. Kita kai nge enda sura-suranta maka sibaba anakta enda untuk mengenal Yesus dalam hidupnya? Apakah gelah anak-anakta enda pentar saja? Apakah gelah anak-anakta enda sehat-sehat saja? Tapi si pentingna kal gelah anak-anakta e erkemalangen man Yesus i bas segala situasi hidupnya. Senang atau susah, sakit atau sehat, tetap anakta enda erkemalangen man Yesus, erkemalangen man Dibata. Akap kami e sura-suranta, makana anak-anakta enda i bas kitik-kitik nari pe enggo siajari ia mengenal Yesus di dalam kehidupannya. Baik arah si taruhken kebaktian, batita, balita, kebaktian KAKR me bage, PA, PA, sibaba ku PJJ, sibaba ku Moria, ikut pekan-pekan, tah siangkip anakta, sigendong ia, sibaba ia. Kai nge sura-suranta? Supaya anak kita itu bisa mengenal Yesus. Dan anak kita itu bisa mengandalkan Yesus dalam segala situasi hidupnya. Janah uga pe beratna persoalan e, anak kita itu tidak akan meninggalkan Yesus di dalam kehidupannya. Si peduaken, gelah Moria mediate nandangi kegeluhen anak i bas dampar fisik, psikis ras kiniteken selaku kulan ni Kristus. Makana kita selaku orang tua, khususna kita nande, mari siperdiateken kebutuhan anakta enda secara fisik. Kebutuhanna secara fisik, bagaimana kita memberikan gizina, uga kita memperhatikan penampilan dia, kesehatan dia. Ula kerna anakta pe enggo gedang pe silu-siluna e je mbiring ka pe sipotong-potong pe lang me bage. Melket pe je la si peridi. Jadi kita itu juga memperhatikan kegeluhen anakta secara fisik, kesehatanna, gizina, pertumbuhenna, kebersihenna. Nah. Bage pe kita mediate nandangi kegeluhen anakta secara psikis, kejiwaan anak itu, mentalna. Adi kita pe lalap nge ngerana alu kasar i rumah, anakta pe kari ngerana alu kasar. Adi anakta pe kurang perhatian, dia juga tidak akan peduli kepada orang lain. Adi anakta enda siajari sombong, anak kita itu juga tumbuh besar nanti menjadi angkuh. E maka perlu kal siperhatikan psikisnya. Ketika anak kita menangis, peluk dia. Datangi dia, dekati dia, gelah anakta tumbuh denggo jadi kalak si mediate kenca ia dewasa. Adi kita mereken kai pe nandangi anakta, enda siajari anakta enda ngucapken terima kasih. Bage pe adi anakta umpamana memberikan sesuatu kepada kita, siucapken terima kasih, anakta enda pe kari lalap berterima kasih adi lit sesekalak nampati ia. Kami contohken kami i rumah. Adi anak i tengah-tengah jabu umur 3 tahun denga, kai pe si ibereken man bana pasti dia, "Terima kasih, Mama, terima kasih, Papa." Sabap engkai? Enda rusur siprakteken. "Tolong Abang ambil dodotnya," berekenna, "Terima kasih ya." Jadi ketika kita memberikan susunya, "Ini dodotnya." "Terima kasih, Mama." Kita kasih sepatunya, "Terima kasih, Mama." Ini salah satu contoh. Kita memperhatikan psikisnya, mentalnya, kejiwaannya. E maka ola kita nergang-nergang man anak-anakta. Lit pe persoalenta i bas dahin, jangan kita lampiaskan kepada anak kita. Mentalnya perlu diperhatikan. Kita pe ajari anakta rendah hati, ula menganggap anak kita paling benar. Ketika anak kita salah, ajari dia sejak kecil pun minta maaf, supaya dia tidak menjadi orang yang angkuh kenca enggo dia dewasa denggo. Bage pe perhatiken kinitekenna. Anakta enda mulai bas bertin nari ajari erkiniteken man Tuhan. Enggo ia tubuh pe baba ku gereja, baba ku Moria. Baba ku PJJ ula terganggu siakap me bage, janah lit anak kalak pe kitik ola ka da kita kasi terganggu adi ntah ngandung karena dia haus atau lapar me bage. E maka perlu kal siperhatiken kiniteken anakta enda pe. La saja waktu ia kitik denga, tapi mulai ia kitik-kitikna nari, remaja seh dewasa siperhatiken. Uga ia banci aktif i bas peribadahen, bage pe PA termasuk pe i bas pelajaran agama i tengah-tengah sekolahna. Kami i jenda itambahi kami, la cukup hanya memperhatikan anak itu dari segi fisik, la cukup psikisna, la cukup hanya kinitekenna, tapi perlu pe memperhatikan pendidikan anak. Zaman genduari enda, pendidikan itu sangat diperlukan, ilmu pengetahuan sangat diperlukan. Ula kari sehat gia fisikna, mejile gia mentalna, megegeh gia kinitekenna, adi la berpendidiken, lanai gundari terikuti perkembangan zaman enda. E maka perlu ka nge jenda pe siperhatiken, pendidikan anak itu juga perlu diperhatikan. Kita pengen anak-anak kita mendapatkan pendidikan yang baik, harus dipersiapkan pe ekonomi kita, me bage. Gelah ola denggo anakta terhalang ia sekolah hanya karena ekonomi kita kurang baik. E maka sanga anakta kitik denga, i je me kita banci menabung untuk mempersiapkan kebutuhan anakta denggo kenca ia galang, mengecam pendidikan. Jadi i jenda me makana pendidikan anak itu juga perlu diperhatikan. Labo ngatakenca sekolah si mejile nari makana berkualitas. Oke. Lit sitama anakta ku bas sekolah si mejile. Tapi adi anakta e la ka siap dia untuk mengikuti pelajaran di sana, dia kan stres. E maka tamakenlah anakta sesuai ras kemampuanna. Sekolahkenlah ia sesuai ras kemampuanna. E maka mulai kin kitik-kitik nari, mulai bas bertin nari. Pendidikan itu sudah sangat penting bagi anak-anak. E maka lit nge kebiasaan orang tua hamil ini berdampak kepada anak-anak me bage. Adi orang tua ni pe rajin baca waktu bas kandungen anak ni, iya. Pasti denggo anak ni pe rajin baca, bagelah adi ibaca kami piga-piga buku penelitian gitu ya. Adi anak ni pe, adi nandena e pe sangana mengandung, ya, suka membaca, suka belajar. Pada umumnya ketika anaknya lahir, enggo ka denggo sekolah, ya rajin pada umumnya. Itu kami baca beberapa buku, bagelah. Jadi, ngatakenca man banta, makana mulai bas bertin nari kita memperhatikan pendidikan anak itu. Kita membaca, kita berhitung, kita disiplin, me bage, kita bersih, supaya anak kita itu nanti cinta kebersihan juga. Pendidikan anak itu perlu diperhatikan. E maka gelah banci ola terhalang denggo pendidikan anakta, siapkan ekonomi kita dari sekarang. Tulisan kecil di dalam kotak enda membangun tubuh Kristus atau membangun keluarga dalam kurung anak. Membangun tubuh Kristus dalam ruang lingkup keluarga kita. E maka, saling memperhatikan sada ras si debanna. Mengundang Kristus setiap saat di dalam rumah tangga kita. Alu kai? Erbahan kebaktian keluarga, membaca firman Tuhan bersama dengan anggota keluarga, bernyanyi bersama keluarga, berdoa bersama-sama dengan keluarga. Sehingga tubuh Kristus itu bisa terbangun di dalam keluarga kita ketika kita bisa bersama-sama berdoa, bersama-sama memuji Tuhan, bersama-sama membaca Alkitab di dalam rumah tangga kita. Moria kekelengen Tuhan, adi sioge jenda kari bas studi kasus kerna Nande Ciho me bage. Uga nge tanggapenndu kerna perbahanen Nande Ciho enda i bas erbahan kebaktin keluarga ras anak-anakna. Ndai dahndu umur 12 tahun lanai nggit anakna enda ku gereja me bage. Tapi la bene pengarapen Nande Ciho. Ertina dia memiliki trik uga gelah banci anak-anak enda ngaloken Kata Dibata. Jadi, Nande Ciho enda, ia erbahan kebaktin keluarga ras anak-anak, uga tanggapenndu enda mejile kal ras merandal. Mari dage sibenaken i bas rumahta masing-masing keluargantalah. Ertina sibenaken kalah kebaktian keluarga, paling tidak berdoa bersama-samalah. Sekali lagi sada wari, tah mak tunduh lagi kita bisa berdoa bersama atau bangun pagi. Kita berdoa bersama, makan berdoa bersama. Kebaktian adi banci bage, sekedar baca firman Tuhan aja bersama-sama. Kita renungkan pribadi-pribadi bage. Ertina enda sangat bagus ya. Janah si peduaken, dikune kam jadi nande ciho kai nge si bahanndu lako majekken kula Kristus i bas jabundu. Sidah nde situasi nande ciho jenda, perbebenna bapa ciho enda la pernah nggit ngikuti kebaktin keluarga e. Ngoge pustaka pe lalap itulakna, apai kam baba pertoton. Tapi nande ciho enda tetap ngelakoken kebaktin ras anakna me bage. Adi si nande jenda. Artina ngidah sikap anak e nande ciho erbahan kebaktin bas rumahna, bahanna waktuna ras anak-anakna radu ras ngoge Pustaka Si Badia, janah isuruhna anak-anakna ngapal ayat-ayat Pustaka Si Badia. Tapi bapa ciho la nggit. Kune kam jadi nande ciho. Kai nge si bahanndu lako majekken kula Kristus i bas jabundu? Ya, si pemena ya, kita tetap erbahan si mehuli nandangi keluarga, tetap erbahan si mehuli nandangi suami, sekalipun suami itu tidak mau berdoa bersama, baca pustaka bersama. Yang pertama harus kita lakukan, tetap berbuat baik kepada suami. Si peduaken, jangan menganggap diri paling benar, jangan menganggap diri paling suci. Lit kap genduari jelma enda dah ndai enggo ogena Pustaka Si Badia, enggo akapna ia si badiana, kalak enggo kerina akapna lanai badia. Enggo kenca ertoto, kalak akapna enggo kerina ndauh i bas Dibata nari. Tapi wari enda isingetken man banta, i bas kitab PA Moria minggu enda isingetken man banta. Amin gia bas anggota jabu e lit anak, ntah perbulangen, langa nggit ngikut kita untuk ngoge pustaka, bersaat teduh bersama, berdoa bersama. Ola sianggap kita paling benar, tapi tetaplah berbuat baik bagi mereka. Tetaplah menganggap mereka adalah orang terdekat kita, orang yang berharga bagi kita. Jangan langsung memvonis mereka adalah orang yang tidak baik, tapi sicidahken dage kinibaikenta nandangi ia. Adi enggo sioge ras usur pustaka e, enggo ertoto kita rusur, mari situnjukken perbuatan baik kita nandangi anggota jabuta. Kune perbulangenta la nggit ertoto ras kita, la nggit gereja ras kita, la nggit PJJ ras kita, la nggit berdoa bersama ras kita. Tetaplah berbuat baik bagi dia. Nyatakan adi kita enda si enggo ngoge pustaka, si enggo ertoto rusur. Cidahkan kebaikan kita nandangi perbulangen kita. Gelah pajek kula Kristus e tengah-tengah jabunta. Sekali pe lit perbeben, mungkin arah anak kita, arah perbulangen kita, arah orang terdekat kita, ntah arah nandenta, bapanta, sinaturangta, arah simetuanta, arah cimbang-cimbangta. Banci saja e jadi tantangan man banta, tapi tetaplah berbuat baik i tengah-tengah kegeluhenta. Tetaplah kita erbahan si mehuli, ola siakap kita ulin lalap asangken jelma si deban, tapi tetaplah kita melakukan hal yang baik. Sebagai nande, adi enggo silakuken hal si mehuli lalap i tengah-tengah jabu, kami percaya anak-anak kita akan melihat yang kita lakukan itu. Adina enggo sicidahken lalap perbahanen si mehuli, anakta pe ngikut-ngikut nge. Uga caranta maba anak-anakta ku Yesus? E me, siajari anakta ertoto, siajari anakta ngoge Pustaka Si Badia, siajari anakta rende muji Tuhan, janah sicidahken perbahanenta si mehuli i lebe-lebe anak-anakta. Adi enggo e silakoken, otomatis kita secara tidak langsung enggo maba anakta ku Yesus. La cukup sekali ngenca anakta enda siendesken man Dibata ketika dia iperidiken, tapi setetep wari kita bawa anak kita itu mendekat kepada Tuhan lewat ibadah-ibadah keluarga kita. I ja nde siidah i jenda murid-murid Yesus, me bage. Murid-murid Yesus ndai ngelarang asum orang tua enda mbaba anak-anakna man Jesus. Piga-piga kalak orang tua mbaba anak-anakna si kitik denga man Jesus, atena gelah ipasu-pasu Jesus anak-anak e. Asum idah ajar-ajarNa e maka ilarangna. Tapi idilo Jesus anak-anak e nina, "Pelepas anak-anak e reh ndahi Aku. Ola ambati ia." Yesus sendiri, "Ola ambati anak-anak e reh ndahi Aku," nina. Ola ka kari kita orang tua, kita Moria si ngambati anak-anak e reh ndahi Yesus. Reh ia ku PA Moria baba nandena ngandung ia. Ia nak ise nge si gejek e, jaga anakndu, baba ku darat ntah kari. Edindu, berarti kita enggo si ambati anak-anak e reh ndahi Yesus. Padahal anak-anak itu tidak mungkin menangis tanpa alasan. Jadi kita selaku Moria, mari dage kita. I bas kita maba anak-anakta nandangi Jesus enda, adi ateta kin Yesus masu-masu anakta, siajari anak-anakta e, mulai bas bertin nari, ajar kemalangen man Tuhan. Ajari anak-anakta enda ertoto mulai bas bertin nari, kita pe menjadi ibu-ibu yang rajin berdoa, rajin ngoge pustaka, seh lahir pe anak enda, sibaba ku gereja. Siajari dia bersekutu, aminna gia langa iangkana erkiteken ia kitik denga, percayalah, Roh Kudus Tuhan yang akan membuat anak-anak itu mengerti nantinya. Moria kekelengen Tuhan, sue ras temata minggu enda. Maba anak ku Jesus mari dage, sibaba dage anakta si kitik denga pe, untuk mengenal Yesus dalam hidupnya. Setetep wari siajari anak-anakta enda mencinta Yesus, mengenal Yesus lewat doa-doa bersama, ibadah bersama, baca firman bersama. Bage pe, sibaba pe anakta enda bersekutu di rumah Tuhan. Dibata dage si masu-masusa kata enda, mari kita selaku Moria perhatikan fisik anak kita pertumbuhenna gijina pe. Perhatikan psikisna, mentalna. Perhatikan kinitekenna bagaimana dia mengenal dan mencintai Yesus dalam hidupnya. Perhatikan pe pendidikenna. E maka persiapkan ekonomi kita untuk mendukung pendidikenna. Amin.